Tukuylla mashikunaman shuk napayta karapani. En este nuevo reencuentro abordaremos el tema sawarina, que forma parte de la cosmovivencia de los pueblos originarios. Los tiempos han cambiado, pero los runakuna nos resistimos a ser consumidos por esta religión impuesta. Pero estamos nosotros aquí, con nuestra sabiduría de nuestros abuelos y abuelas que nos ha sido impartida de generación en generación. Sawarina no es solo un matrimonio, no solo es la relación entre el hombre y la mujer, es la interrelación entre una familia y la otra, es decir, la relación entre los miembros de las dos familias. El sawarina es una de las prácticas que perdura hasta nuestros días, practicada por nuestros abuelos y abuelas desde mucho más antes. En las comunidades todavía lo hacen. Hoy en Kaypimi Kanchik presentamos Sawarina, interpretado al castellano como El matrimonio. Kushi kushikuta. Rinkapak ñukanchikka ña kuykunata, ña pollokunata ña watay kallarirkani. Warmita rikunkapak rinakunchik. Ñukanchik kawsaykunata rikuchishpami purinchik. Kikin warmiku kumpaway, sisa ñawikumi kanki. Ishkantiku pakta kashpa sumak kawsay rikuchishun. Chayri, o yaykuy rishpachu chukchikuni ima chayri. Munaywan shunkuwan, kari warmiwan tantarisha, sumak kawsankapak yuyaywanmi tantarinchik. Ñukanchik runa kawsay, ñukanchik ñawpa taytakuna kawsay, ñawpa taytakuna kawsayka shuk laya, shuk sawarimi puntaka tiyashka. Pachamamawan pakta pakta kakunkami shina raymikunapika rurashka tiyan ñuka yuyaypika. Entonces, na nima raymipi imata ruranchik, na kanchu yankamanta, sino kan kari shuk samita charin, warmi shuk samita charin, shinallatik ñukanchik allpa mama shuk samita charin, Pachamama shuk samita charin, Inti Tayta shinallatik Killa Mamapish shinaka, chaypi tantarishka layata rikusha chay, castellanopika ninchik energía o sami, ushay, chay tantarishkamantami shina ruranchik raymikunapi. Kay ayllukunami rikuk kashka, igual kawsachun, kuyarishpa kawsachun, igual llankachun, shinallatak kutin wawakunata charishpapish ishkantimanta wiñachinkapak, ishkantimanta rikunkapak. Kuyaymantami ñukanchik runa gente o tukuy genteka chaymantami kunanka tiyanchik. Punta rurashkakunata rikushpa, kay punta rurashkakunata yachashpami ñukanchikka yachanchik imashina kay punta taytakunaka taytakunawan, mamakunawan, warmikunawan, karikunawan igual kawsashkatami ñukanchikka yachanchik. Kushiyaymari, kushiyay tiyana kan. Shinaka, tukuy convidashka gentekuna, invitashka gentekuna shamukpi, alli mikuna, ashka mikunata mikusha y wanllatapish apakpika, kushillamari rinakun. Chay kushikuna, tukuy gentekuna kushilla alli mikuna kashka, ashka mikuna tiyashka. Chay yuyay, chay kushilla tukuy gentekuna sintishka kashka, kay mushuk sawarishkakunaman tikran, chay kushilla sami tikran, chaymanta ashka mikuna tiyan. Shinallatik, nachu, allpa mamaka shuk muruta ministin, muruta churanchik allpa mamapi, shinaka chaykan sawari. Kariwan warmiwan tantarishka mushuk murukuna wiñan. Sawaripish shinallatimari kan. Shuk kari, shuk warmi tantarin, chay kutin shuk wawakuna mirana kan. Shinaka chaymanta mikunapish chay representación charishkamanta ashka mikuna tiyan. Y gentekunapish kushilla rikpika, chay kushilla shunku tikranka kay mushuk sawarishkakunaman, paykunapish sumak kawsayta charichun. Chay pachamantami ñukanchik kunankama shinallata warmikunawan, karikunawan igual kawsanchik. Inka taytakuna kayman shamukpi, kay shamushpa, inka taytakunami puntaka, kay Waranka Tukurikuy, paymi shamukarka kay raymikunapi, shamukarka tukuy llaktakunaman, kay solterakunata maskankapak, solterokunata maskankapak. Shina plazapi tukuyllata tantachishpami, paymi akllakarian. Pi kuytsaku, pi wampraku, piwan ishkanti churashpami, paymi sawarita shina ruwakarian. Kunanka kutin kay pachapika ñukanchikmi maskanakunchik piwan kawsanata. Chay pachakunapika na, tukuy taytakuna, tukuy mamakunami alli kuyarishpa, alli kawsashpa, alli igual llankashpami kawsakarian. Chaymanta una gente o tukuy genteka chaymantami kunanka tiyanchik. Y ña kusanti warmintika, shinaka chay símbolo kan ña tantarishka energiakuna, tantarishka yaku kan purificación. Ña kutin shuk kawsaykunapi, ña kutin shuk punchakunapika, ña ima laya kash chaypi ruraykuna tiyashka kashka kashapish, ña kutin shuk punchaka nachu pukyumu apasha, alli kawsankichik nisha, kuyllakuna rimaykunawan mayllanchik makita, chakita. Makita imawan, ima ruraytapish, ishkinti kuylla ruraykunata rurachun. Y chakitapish imasha mayllanchik, imamunda mayllanchik, shinapish ishkinti taktita paypuk kawsayta rinakuchun, kuylla kawsaymu rinakuchun, shinaka purificación, limpieza, alli samita hapichun, yakuka alli samita kun, na alli samikunataka apan, nachu, mapakunataka yaku apan, y achiklla sakin, limpiota sakin, shinaka chay simbolotami ishkinti kari warmi tantarishkakuna, ña sawarishkakunapaka chay munaywan, chay simbolowan, chay shunkuwanmi mayllachinchik makita, chakita. Musu mashikunataka, ñuka yuyaypika ninimi, ñukanchikpa yuyayta, ñukanchik kawsayta, ñukanchik shinchi runa kawsayta, chayta katichishpa, chayta kutichishpa, chayta ama kunkashpami ñukanchikpaka alli kanman. Chay, kay shukkunapa, kay pueblokunapi, kay costumbre ninchik, chaykunata hapishpaka, chaymantami ñukanchik wawakunaka chinkarinakun. Ñukanchik ñawpa yuyayta shinchimi kan. Musu gentekunaka chaytami hapina kanchik, ñukanchikpa sapita, ñukanchikpa ñawpa, ñawpa, ñawpa yachashkakunata, chayta hapishpa ama chinkachishpa, chaytami shinchi, shinchi llankana kanchik. Chay sami, achiklla sami, chay wasi, raymi wasipi hinchiyachun, wiñachun, mirachun, imapak? Chay mushuk kari warmi sawarishkakuna, chay sami, alegría sami nishun, kushilla samita hapichun, chay kushilla kawsachun. Chaymantami ashka bromakuna tiyan, ña noviata shuwanakukun, imatapish ninakukun, pukllaytapish ashka pukllay tiyakun, chay sami, chay kuylla sami, alegría sami, chaypi sakirichun. Shina tantarishka, ñukapika chaymi kan, tantarishka, ishkinti shuklla tukunakun. Chaypimantapish shunkuwan, shunkuwan, shunkuwan rogapani, mañapani, kay ñukanchik runa kawsay, ñukanchik runa rimay, ñukanchik runa yuyay, runa mikuy, ñukanchik tukuy runa kawsay sumakmari kan. Shina alli costumbreta sakishun, alli costumbreta runa kashkamanta allitaka hapishun, sumakmi kawsashun. filosofía del sawarina aún está presente, fortaleciendo y creciendo día a día en la cultura de los runakuna. Kaypirami kanchik ñukanchik yachaywan. Aquí estamos con nuestra cultura, con nuestra espiritualidad. Shamuk punllakunapi ña kutin kumpawankichik. Kay Runa TVwan kaypimi kanchik. Acompáñanos en el siguiente programa de Runa TV, Kaypimi kanchik.